Sepeda motornya ada? Ada. Belum sore waktu itu kan belum ada sih mungkin dia. Kita cari antinya aja.
Marende Mahita. Dodong Mahita.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Marolop-olop maho jala marlas ni roha, ale borusion, ai idama, na Roma au maringanan di tonga-tongam nina Jahoba. Haleluya. Yang mahita alea manami jala debata nami namandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napalwon hami sian dosa dot hamatean hupangido hami sai patiur jala rajai marohanami mar hite-hite tondi perbadiai asa unang hurohanami mida hamet meton nai urupi hami asalam hutanda hami ibana raja naungroi sisobaon nisadok jolma nan liat portibion. Amen. Undul mahita marende. Patik ni dibata di minggu Advent paton ima patik palimahon satu patik pasapuluhon patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho patik paonopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhon unang ho manako patik pasiahon unang ho olo makatidakon hata noso tutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposo na bawa manang naposo na boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu ido sahatna atong rap mangido gogo mahitat sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi amen marende hita
roti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalosyon nami nagudangi. Tatap hami marhite asi niroham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan niroham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Tabi gema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha jala pardengkan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahatota. Songon asi ni rohani ama-ama mida aka anakna. Asi ni rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma debatana di gijang. Amen. Kur sian parari Kamis, ina parari Kamis.
Ya. Yesus Tuhan puji magoanu sangat madiho Simon tunai sasaja sangat dia saya pasal maton dimi Basta
Dang lomo roham di pelean situtungon, manang di pelean pardosaon. Didok jolo, dang diparhagiot ho pelean dohot silehon-lehon, nang pelean situtungon, manang pelean pardosaon. Jala dang lomo roham di napinelehon manghiuton patik. Di bagasan lomo ni rohanai, gabe akan abadia hita. Binahen ni daging ni Yesus Kristus, naung pinilehonan nasa haligi. Amin. Porseaon, rak mandok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugus na suatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di perbadia, andorang sohabuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangumuan ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu bano turu dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surga lau hundul tu siamun ni di bata Jehovah, amanai perguguna suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topani aka Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Undul mahita. Kur ama Immanuel. Manjahatik ting ya. Shalom, Shalom. selamat
matahari minggu mah dihita salutna. Tapi gimana tik-ting na masa, tot nanaeng masa, hitung-hitungan di huriata. Minggu, sonari minggu paupaton, di adpen paupaton, dot topi, rodo jahoba, kongon paluahon bangsona. Tada Romawi, tik-ting nama ragam. Satu, ucapan salam, Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasaton, selamat hari Minggu, tusude ruas nihuria, nama dohoti parmingkon sadarion, jala katamu nami nasadarion dope, parjolo sahali mar minggu, di garejaon, upasat tamima hata parhorasan, sian huriata, jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debata mahita, marhite bawon, ucapan selamat pun kelahiran dan pernikahan. Parhalado AKBP Immanuel Resort Immanuel Pasaton, selamat hari hatu tubuh, dot ulang tahun Parsaripeon, puruas nama ulang tahun di minggu paupaton di bulan Desember 2020. Saya di lewat debata magajang ni umur, ahipason dot aka las niroha. Kata ni debata tu nama ulang tahun, ima dienet sian pasal men sia 10 ayat 12. Sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami, asa dapotan rohana bisuk kami. Aka goar nama ulang tahun kelahiran, dot pernikahan, boima taida songona tarsurat di stensilan. Napatuluhon dakdanak nasorang. Di hari Sabtu, tanggal sia Desember 2020 tolu, di basa-basaut debata, dua dakdanak, sada bawa, sada buru, kembar, ima di keluarga niamata, Bram Manurung, Tubuni Inata, Grace Borusi Morangkir, alamat Sian Jalan Sesiguti, Wek Jordan. Ipasto dakdanaki suang songoni nang natorasna. Napapaton ruas namonding. Pada di hari Rabu 20 Desember 2020 tolu, Bunga Jumolo Marujung Molu Sadaina Goar LP Borusianipar Manang Opung Santo Boru, tutup usia 81 tahun, sian jalan Sekapuas nomor 110 B, tatangnya koma Asamargogo Jala Tarapul, sude keluarga na tininggal hon nasida. Dapat dua hon na di hari Kamis tanggal 21 Desember 2020 tolu, Mungajumolo Marujung Molu Sadaina ima goar Minar Vine Siagian Manang Opung Kristodo Boru, tutup usia 80 tahun, sian jalan Titipapan Gang Persatuan nomor 5 Ruas Wek Betania, tatangnya konma Asamargogo Jala Tarapul, sude keluarga na tininggal hon nasida. Apa 5 hon pesta Natal gabungan Amaina KBP Immanuel tahun 2020 tolu. Denggado Mardalan pesta Natal gabungan Amaina KBP Immanuel tahun 2020 tolu, nahina suton ni Dewan Marturia. Jala di bagasan kegiatan Natali, nungadenggan Mardalan aka ulaon kunjungan kasih turuma tahanan, pembagian tali kasih, dohot pembagian kalender HKBP secara gratis, sude ruas HKBP Immanuel. Dohonon namima maulete godang, sude ruas ni huriata, dohot tuaka namar holong ni roha, panitia naung mangalehon dukungan, bantuan, upahen asaboi tarpatupa sude acara Natal tai. Naponopon pelian Natal keluarga tanggal 23 Desember 2020 tolu. Marhite tikting sadarion usosoi hamima tusude ruas dor Parhalado diaka pelian natapatupa di acara Natal keluarga uima tapasahat marhite situa wek jala aka guar keluarga napasatoni
Boima taida marhite tikting parhepengon. Napa pituhon Parpunguan Bodari manang malam Natal tanggal 24 Desember 2020 tolu. Di hari Minggu Sadarion tanggal 24 Desember 2020 tolu di Patupa Huriat Todo Parpunguan Bodari malam Natal masuk pukul 10 siawib manang pukul 7 malam. Domutusi Ria Mahita Salut na ruas dot parhalado Madohoti Parpunguani. Tarlumo pima tuak karuas nang diunjuk nang marliturgi asa boiro. Napawaluhon pesta Natal Minggu pesta Natal Parjolo. Marsogot di hari Senin tanggal 25 Desember 2020 tolu di Patupado Parmingguan pesta Natal na Parjolo masuk pukul sia. Jala di Parmingguoni di Patupado Ulaon Parpadanan Nabadia Dung Sipul Jamita. Domutusi Ria Mahita Salutna ruas dot parhalado Madohoti pesta Natal na Parjoloi. Pasiahon pesta Natal paduahon. Di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 tolu di Patupado Parmingguan pesta Natal paduahon masuk pukul 10 wib. Jala di acara Parminggoni di Patupado Ulaon Padidion Nabadia tuak kedak danak ni huriata dohot ulaon maka tidakon haporsiaon khusus tuyanakon ni huriata. Asa riama ruas dot parhalado mandohoti Minggu pesta Natal paduahoni. Namarkor di Parminggoni ima punguan ina Kamis dohot punguan inahana. Pasapuluhon Parmingguon Minggu Dung Natal. Hari Minggu tanggal 31 Desember 2020 tolu naingro di Patupado Minggu Dung Natal 2 hari Parmingguan songon nasomal 5 Minggu pagi pukul 10 dot Minggu siang masuk pukul 10 lewat 15 wib. 10 sada Parpunguan ujung tahun. Hari Minggu tanggal 31 Desember 2020 tolu naingro di Patupado Parpunguan ujung tahun ni huriata masuk pukul 10 siawib. Asaria hita ruas dor parhalado mau Madohoti Parpungoni laos disima tabege berin ni huriata najinahaon ni uluan ni huria amang pandita Aldemak Simanjuntak MTH. 12 sumbangan. Parjolo di Jalo Huriat Todo sumbangan sian keluarga M Manulang Boru Sianturi Weket Semane berupa spanduk Natal, ucapan selamat Natal dan tahun baru tuha perluon ni Huriata. Maulia tema di keluarga nau mangaleon sumbangan tu Huriata tuatama nama masu-masu. Paduahon Jalo Huriata do sumbangan sian keluarga Nyonya MD Panjaitan Boru Utapea, Opung Besar Boru Wek Bethlehem, berupa 1 pasang kain altar gereja warna putih, tuha perluon Minggu tanggal 24 Desember 2020 tolu, tongon nataida di altar garejata. Maulia tema di keluarga nong mangleon sumbangan tuhuriata, tuhatama nama masu-masu. 10 tolu, Papungupelean. Parjolo Sadarion Papungupelean Tujolo do 2.2b 2 perluan di kantor pusat perluan Natal. Apa 2 hon 2 hari Minggu tanggal 21 Desember 2020 tolu nang ro Papungupelean Tujolo do 2.2b do hita 2 perluan di kantor pusat perluan Natal. Nomor 14 15 Boima Tajaha. Saplonom, Varia Pesta Natal, Profesionalisme Penata Layanan tahun 2020 tolu, Naparjolo. Pada lampiran warta dapat kita lihat daftar penerimaan hasil total pemasukan sementara yang telah diterima sampai dengan tanggal 15 Desember 2023. Apa 2 hon? Melutung adong dope ruas nia KBP, naso mangalunasi manang kredit, tu panitia pembangunan, asa Boima digarar tu panitia,
asa boy ditutup buku panitia pembangunan. Napatuluhon molo tungadong struk nasobobe mardalan di tangan ni ruas manang panitia dope asa dipaulak mah struki itu panitia. Napopaton molo tungadong struk nang mardalan alidang disetor dope tu bendahara asa boy mah disetor tu bendahara. Nomor 10 itu boy mah tajabe. Nomor 10 walu ruas opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Na parjolo Situa L Luta Barat Sianwik Betania pemulihan napa duahon bunga tartikting di bunga marucung ngolu inangi napa tuluhon somangata si tanggang Sianwik Nazaret opname di rumah sakit ada Malik napa opaton Septian Purba Sianwik Jordan opname di rumah sakit Medika napa Palimahon Kardo Sibuea Sianwik Betania pemulihan naponopon Tumbur Hutagalum Wekana mulai tema di Tuhan ngapemulihan di Bagas napa pituhon SR Borumanurung Sianwik Bethlehem opname di rumah sakit Advent dikting tambahan tu namar Said naparjulu Rudi Manurung Sianwik Jericho opname di rumah sakit Bunda Tamrin napa duahon Opung Indra Boruharuan Sianwik Jericho opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Napa 10 siahon boy ma tajabe. Nomor 20 daftar celengan huria marhite titingon usosoy hamima turuas naso pasaton celengan huria asa di pasaat ma marhite sintuawek jala goar naung jala taida mawek naung pasaton celengan di minggion marhite infokus ni huriata. 2 Romawi tikting parhepengon sentralisasi dot non sentralisasi. Boy ma taida songon adong di lampiran parhepengon di huriata minggu sadarion jala mauleate ma upasatami tua karuas nong mangaleo pelean bulanan peleat tahun parsapuluhon hamuleteon tu huriata saya ditambahi Tuhan ma pasu-pasu tuhamu ruas amanami dot inanami. Songoni ma tikting na masa dot naneng masa di huriata tua tamah mamasu-masu. Shalom. Marende hita.
Sang Hyang Mahita. Rodo hami tu adopanmu Tuhan, marem hite minggu nami sadarion. Tatak ma hami narotu julom, madok mauleate hami, ditogu hodo hami tu minggu namion. Jala di pasu-pasu hodo hami, diganup ngolu nami. Sai gohi malas ni rohanami, marhite minggu nami sadarion, dinamanangi hok katami, gabe pasu-pasu na makorhon di ngolu nami. Tuhan, taiti rohanami pikiran nami, lam jonok tuho. Asa toktong hami marlas ni roha, laho mangihuton nang mangului hatami. Orasi hami siad dosa nami, tung ias hami wuri, satung denggan hami di jolomi. Jala parjabar di hanguluan na pinarademi. Jalo mahami Tuhan, homa haporusan parsigatungan nami. Jalo manang tangyang namion. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hora samanginang. Hatani tu hatta di hita di apenda paupaton, manang apenda parpudi, imasian Jesaya 35 ayat sada sahatu opat. Hujahama di tonga-tongata jala tapai huti hukma di bagasan rohatta. Songonom ma didok. Baga-baga hamumulak niaka namalua sian sion. Merlas ni rohama halongonan dohot tano bakal-bakal. Jala marolo-polo ma adaran. Jala marbunga songon bunga pasur. Marbunga situ mai jala marolo-polo masa matutu parolo-polo pon dohot pariayaun hamuliaon ni Libanon di basa-basahon tusi rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron idaun nasida ma hamuliaon ni Jehovah hatongamon ni dewatatta. Pargogoy hamu matangan akka nadauk jala pahot hamu akka patna teluk-teluk. Dok hamu matu akka parrohana tahuton pirma todimuna unang hamu mabiar. Idama dewata munai ro martuwolhon dohok mamaloson rodo ibana tongon paluahon hamu ido sahakna. Temani minggutta ima rodo Jehovah tongon paluahon bangsona. Allah datang menyelamatkan umatnya. Demikian tema minggu. Tidak ada satu orang pun yang tidak mengalami rintangan, penderitaan, dan kesulitan. Dan pasti kita bergumul dengan persoalan hidup kita. Kadang seakan tidak ada yang melepaskan kita atau tidak kunjung tiba penyelesaian pergumulan kita. Demikian yang dialami bangsa Israel ratusan tahun mereka di pembuangan Babel. Tapi yang tidak hilang dari diri mereka walaupun penderitaan berat, mereka terus berharap. Pengharapannya tidak hilang. Berharap pada pertolongan Tuhan yang melepaskan mereka dari pergumulannya itu. Semenjak kita lahir sudah menangis. Itu menunjukkan bahwa kita memang mengalami mungkin meneteskan air mata untuk memperjuangkan hidup ini. Bahkan songon nadidok nai molo tubuh hita do tangis alai mekel nahumaliang mamerek kita. Jala molo mate hita sonang alai tangis nahumaliang ima. Jadi artinya tubuh dohot sahatuna mengakhiri ada tangisan. Jala ido natahilala di ngulut tahun pergumulan seperti itu yang kita rasakan. Tetapi firman Tuhan selalu mengingatkan kita marlas ni roha. Dan
diberikan pengharapan suatu saat, seperti kata-kata itu, indah pada waktunya, akan bersorak-sorak, marulup-ulup ninda. Mereka akan meluap-luap sukacitanya. Kalau kita ikuti Natal Ama Ina, mungkin kita terkejut, kita menyatu penuh dengan sukacita teh. Enggak kita pernah terpikirkan begitu sukacitanya kita dari awal sampai akhir. Itulah sukacita itu. Mungkin kita hanya berkata indah pada waktunya. Tuhan juga udah mengatakan pasti kamu bersukacita pada waktunya. Dan itu ada puncaknya, puncak sukacita. Dan itu memang yang terjadi dalam hidup kita. Lebih panjang memang pergumulan itu, yang kita pikirkan itu lebih panjang. Beban-beban itu menelimuti, mengganggu, bahkan menggoda, mempengaruhi batin kita, iman kita, dan hidup kita. Lebih banyak godaannya. Tetapi dalam hal itu kita tetap berjuang. Apalagi orang percaya, orang yang dekat kepada Tuhan. Dia pasti kuat. Ima didok dia ayat naparpudi, pirma todim. Tuhan menguatkan kita. Dan dikatakan kita juga harus saling menguatkan. Memang kita karena beriman baru aku harus kuat. Aku harus kerja, aku harus bisa. Banyak kata-kata motivasi, mungkin dari teman, mungkin keluar dari diri kita, atau kebiasaan kita, atau mungkin orang tua yang terus memotivasi kita dari mengerti kita bahasa, sikap, atau orang lain. Semua itu, kata-kata itu yang membuat kita kuat. Walau suatu saat memang disadari memang kita jatuh. Mulai dok dison teluk atau merangkak. Ini yang merangkak ini orang yang terus miskin. Terus dia dari dulu dia babu sampai mati pun babu. Contoh, memang babu doh kita kan, majikan merangkap babu ninda kan. Kan itu apalagi ibu, majikan di mana alai tunggu babu di rumah tangga. Untuk peliharaannya juga dia pembantu kan gitu. Alai itu kerja, jangan kita katakan itu babu ya. Itu kerja, itu positif. Kita mengerjakan, tapi sekaligus kita Tuhan karena kita yang menentukan apa yang kita kerjakan. Tetapi seringkali kita menanggapi bahwa penderitaan dan kerja itu adalah kesakitan. Jadi kalau kita kerjakan banyak kali sifat itu dalam diri kita, malas, belum mood, belum kuat katanya kan. Nah, tidak termotivasi katanya kan. Itu kalau sudah ada di situ di pemikiran-pemikiran kita seperti itu, maka kerja itu kita katakan penderitaan. Kalau kita tanggapi, kalau kita hitung-hitung apa yang kita miliki, belum bisa baju baru di tahun ini katanya kan. Belum bisa beli sepatu anak, belum bisa beli kue, belum bisa buat makanan mewah besok di hari Natal katanya kan. Padahal janganlah membeli, dikerjakan. Mungkin lebih murah. Kadang orang sekarang kan lebih mahalnya online daripada yang dikerjakan. Gak mungkin hanya memegang komputer terjadi masakan. Gak mungkin itu kan. Harus dikerjakan baru bisa kita menikmati makanan yang kita sediakan. Cenderung orang dipengaruhi untuk malas sekarang ini. Dan cenderung orang tidak berjuang dan tidak kokoh. Ini godaan kepada kita supaya kita tidak kuat. Tidak tetap di dalam ketetapan kita sebagai manusia kerja. Sebagai manusia yang menetapkan bahwa kita tetap harus gigih, harus kuat. Dan banyak sekali yang membuat semakin tenang. Baik itu nuci, baik itu juga masak, cetak enakan, masak, mulunda jului, membuat sobat dope tu kobun, suhut doa agama cakol, begitu banyak kerjaan. Tapi semua itu bisa membuat kita senang. Apalagi di zaman saya, walaupun 9 anaknya bisa kuliah semua. Dengan apa?
Bukan seperti kita alat-alat canggih yang sekarang. Dengan bertani, dengan kalau guru dengan gajinya bersatu. Tetapi anaknya semua berhasil. Nah, itu orang yang kuat. Jadi mulai dok pir matodim, itulah orang yang pir todina. Pir orang-orang yang kuat, yang memang gigih. Mulai dok pir todim, dakolan, ya tabah memang termasuk bagian tabah. Dan orang yang tidak kuat itu sudah banyak hartanya, tetapi dia rakus, dia kegilaan untuk mencapai, udah banyak di mana-mana hartanya. Ya itu juga bukan orang yang memang ngapa pir hura todinai alai orang pir dotong todini alana tetap merasa kurang dan merasa menderita dan merasa masih banyak pergumulan hidupnya. Alani dua hal di perngolutai taring ngotu penderitaan molo tabahas tidak selesai. Tapi yang jelas pangalahon ningolui banyak penderitaan, tetapi di dalam penderitaan itu kita punya sikap. Kita punya sikap yaitu kuat. Jangan kita sampai jatuh. Tetapi yang terutama kuat, imah haporsiauta. Odo renunga dihita kamangindangate. Wala roudan da sugot, mabiar demam, mabiar honaudan indakan. Tapi adong do mulau tiki pogosnya narong ke plastik hita he, harga 10.000 deh kan. Plastik hujan ini aku pakai. Manang na pertanyaan ada aku kamu mau ulu do udan tiap malam. Pertanyaan ada pakai contoh masa sebelum ada kalanya sangat susah mulai pelayanan ningom mah. Alai Holland habe mar minggu do hita dekat ke tempat kita ibadah ini sudah mulai buat alasan hujan. Nasuguk pe otik dohami sonari pe sepi kan. Oma orang-orang yang enggak kuat babuluso ni marsahi tiban doninda. Jadi nggak gudang mabain tong pikiratai khawatir kita akan cuaca, akan keadaan. Alani nakin bahwa ikon perjolo pir todim kuat dalam iman. Idonana yang dohononda. Jala ujung ni tauma di bagasan manang apenda parpudi lahu memasuki hari kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Sekalian mangari-mangrimange evaluasi. Sudedo hita mar Natal naborngin, Natal keluarga, madok mauliati ala naro Tuhan itu ngolutta di perjalanan di ngolutta, mungkin dampola sude mangulahon. Aladang tapi kiri bahwa Natal itu sebenarnya itulah sebenarnya hari yang terbesar bagi kita. Kita diselamatkan dari segala persoalan penderitaan yang kita jalani selama 1 tahun ini. Siapa yang menyelamatkan kita? Tuhan. Maka mari kita bernatal. Kami berterima kasih karena Engkau hadir di sepanjang perjalanan hidupku. Engkau datang menyelesaikan segala pergumulanku. Dan Engkau menyelesaikan aku dari dosa-dosaku. Alani orang yang kuat dalam iman, tentu dia melihat ke depan bahwa tidak ada yang menolong dan melepaskan aku selain Tuhan. Sesuai tema kita hari ini. Dan makanya dikatakan tema hari ini untuk mengakui keselamatanku adalah Tuhanku. Rodo ibana palua honau idona dokna. Bereng matu pudi rodo ibana manogu-nogu. Mamasu-masu ho. Mulai dok ke tahun 2000 tolu. Awal masuk kita tuh 2003 dokon. 2003 akan kemungkinan krisis ekonomi. Tetapi kita lihat ya bahwa kita sudah makin bisa berpakaian bagus, bisa mengurus diri dengan lebih bersih, rumah kita lebih telaten kita rawat, pekerjaan kita juga apapun sudah kita kerjakan. Saya katakan bahwa kita orang beriman itu 2003 tidak krisis. Amin amanginang. Berarti songonda galedo. Ya lami hamu do krisisi, daukan? Ya. Jadi artinya bahwa Tuhan menyertai dan kita bisa nyampe sampai saat ini. Itu semua karena Tuhan menyelamatkan kita. Tuhan hadir dan datang dalam hidup kita. Jadi bukan karena kuat kita.
Jadi akaide rohani nama dokoni bukan karena kuasaku, bukan karena kuatku. Itu semua adalah pertolongan Tuhan semata. Jadi pas di hari Natal itu kita lihatlah puncak sukacita kita. Dalam 3 hari ini kita bergereja. Kita lihatlah dulu, apakah kita setia bergereja? Karena 3 hari ya, malam, besok, hari Selasa, hari ini, apakah kita kuat? Atau mungkin ada menggerutu dikit di hati kita. Wah, 3 hari beribadah katanya. Berapa hari lah itu bagi kita? Sedangkan hari dibuat Tuhan, dikasih Tuhan sama kita 360 hari dotahe? 360 hari. Berapa hari lah 3 hari? Bernatal gabungan ama pun berkurang saya lihat dari tahun yang lalu. Kalau ikut ke hari tahun lalu, kata seksi konsumsi disediakan 600, kurang 100 lagi. Tapi kalau ini disediakan 500, orangnya jadi ya makanlah kami adalah lebih. Artinya dari situ kelihatan acara pun difotokopi sekian, acara tidak jalan sekian. Kenapa ya? Jadi saya sendiri yang bergumul kali ya, berpikir akan hal itu. Tetapi mari kita pikirkan satu intinya dikatakan pirmatodim di partodion. Ido. Di panganramotion dituhani sepanjang tahun. Jala marolopolop di sadatik kininda. Dang holan menunggu di sadatik kita marolopolop. Alai artina di kehadiran di Tuhani tarlumubi nata praktekon marhite perayaan Natal di sommahi tarak marolopolop. Sama-sama bersukacita. Di Natal gabungan Amaina, kalau saya lihat sih sukses. Juga Natal sekolah minggu, juga Natal Naposobulu. Saya percaya memang itu karena juga kita semua sudah merasakan sukacita Natal itu. Diuji kita tadi pagi lagi dengan hujan. Dan mau masuk jam 10 juga diuji juga. Mau kesini kan diuji dengan hujan. Nah, perlulah kita tanyakan. Nah, sopir Dr. Dita bohado. Nah, sebuah kita menghadapi apalah cuaca dope. Nah, kita memikirkan dan renungkan akan hal itu. Mari kita setia dan kuat di dalam Tuhan. Alai napa dua hontong do neng dohonon na arong gope nama kusipon di tahun 2004 ada kemungkinan krisis ekonomi ninda. Alai dang holani nata adopi sebenarnya nunggata lewati Covid. Jala di bagasat tahun olo do saido irokon adong virus on. Alai sudah jol udahlah. Udah itu nih kita jalani aja lah nganin kan. Artinya memang kita sudah mempelajari situasi itu. Tetapi memang akan terjadi lebih berat situasi atau cuaca yang akan datang. Baik perkembangan teknologi, baik perkembangan watak manusia, baik perkembangan di partodiono dora mungkin nasoharu maju. Jadi jok dohita masalahon paditana biol prouna situana song pergumulan liturgi prosesi kan nggak sudah hita ditegor song ruas mulai dok ro marminggu jolo margosip endakan baru nung penang ibadah adong mak masih tegoran dang puas kalau enggak bergosip adong guru sekolah minggu ninna dang dipahami pelayanan disi baru adong aka ama molo di WA mulai dok katulapo inna itor sudah mangalusi tahinna alai mulai togihon markor hitabo inna dang adong mangalusi WA grupon inna liturgi profesi songoni nang parhalado basa oti hotik pertangyanganon basa oti otik permingguan inna nah hurang dora komunikasi ni sintuana tu ruasna dang di dulu inna kan manang rohani ruasido lomos sita dang kuat atau memang dia tidak merindukan bertemu dengan Tuhan ninna moletapai hutihu liturgi profesi ini. Jadi gambaran atau yang mengkhawatirkan sebenarnya dari bidang iman dan juga kehidupan perjalanan hidup kita ini yang terjadi di benak kita adalah kekhawatiran, teluk merangkak,
Marangka ninda martugarang. So dak danat na martugarang. Enggo dak danat waeng martugarang itor Holan Baru dopeng itor boy hudul kan. Itor boy pebalik daging dak itor boy macakit molo dak danat waeng. Tak songon da jului menggeser-geser pakna dope na jului. Alayang gonwaeng. Alai sebenarnya kehidupan tau songoni do gudang. Gudang do songoni hitam merangka. Lama kali bangkit, lama kali berdiri seperti itu. Dan itu adalah pergumulan dari bagian hidup kita. Maka firman Tuhan menjawab saat ini, Pirmatodip, kuatlah. Masih banyak tantangan lagi lebih berat. Kalau dikatakan firman Tuhan sedikit diberikan kepada kita, kalau kita itu syukuri dan nikmati, akan ditambahkan lagi yang lebih besar kalau kita mampu untuk menikmati dan mensyukuri dan menghidupi tersebut kehidupan itu. Seperti itu. Haposan ho dinautik lehonon nama tuho haposan dinagudang ninda idonguluon. Ido kehidupanon. Jikalau sedikit sekarang dan kita bisa mensyukuri dan Tuhan yang menyelamatkan kita dari semua apa yang kita gumuli itu, maka pergumulan besar lagi akan kita hadapi seperti itu. Jadi kalau masih ringan tahun ini, mungkin tahun depan, mungkin kita berharap-harap cemas. Maunya tahun depan berlimpah berkatlah kita katakan. Tapi karena kita sudah tamat pada tahun ini dalam pergumulan, lebih berat mungkin tahun depan pergumulan itu. Tetapi harus kita punya sikap, yaitu teguh, gigih, bekerja keras, berpikir keras, dan hidup kuat di dalam Tuhan. Itu yang paling utama. Hidup kuat di dalam Tuhan. Jadi molohudok nakin pergumulan di gereja tahun nate. Ngata monata hamonakon. Ngasanga hitate. Sanga kurang debu. Antara parupuan. Antara ruas. Antara parhalado. Songon temani Natal di bagasa tahunon. Kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Artinya, nungga bagaso di jami tahun amang padita. Molo makubasi hita di huria bukan untuk kemuliaan saya. Tetapi untuk kemuliaan Tuhan. Itu bukan milikku. Walaupun pada dasarnya kita mau mengambil kemuliaan. Kan itu. Aku mau mulia. Aku mau terhormat. Itu pendirian kita. Itu hidup kita kan. Dari kalau kita memiliki pekerjaan, saya mau dihormati. Memiliki harta, saya mau mulia. Memiliki anak berhasil, saya mau mulia. Atau mungkin kalau ada yang menawarkan, siapa yang pertama menawarkan hadiah. Siapa yang pertama ke depan, pernah saya pengalaman, kalau Natal kan bagi sembako. Sampai, jauh tahen, naraku kan, di sian kecamatan mon. Sampai hona degian, laho dongan nanagali, laho membuat sembako nakin. Itu artinya bahwa yang terpenting diri kita orang lain enggak kita kuatkan, enggak kita kasih kesempatan kepada dia. Praktek sehari-hari seperti itu sebenarnya, dalam kata, dalam memotivasi, dalam sikap. Ada yang menjatuhkan, ada yang tidak peduli, ada yang tidak memotivasi seperti itu. Padahal orang percaya itu atau kita yang dekat kepada Tuhan adalah saling menjaga, menguatkan. Kalau Tuhan mengatakan Pirmatodip, maka kita juga harus saling menguatkan. Jala digambar hodison tano bakal-bakal. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Seperti Maria, sesungguhnya aku hambanya. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Halak na jonok tu dewata, akka anak di dewata, danga dong na sotar patupa di dewata. Jala halak na marjuang jala na pirtodina, pasti dia keluar dari persoalan pergumulan hidup na, idona. Jala digabarhon padang gurun atau tanah yang gersang akan suatu saat juga akan menghasilkan berlimpah berkat. Songonido nang ngelit tahun mungkin gersang pada tahun ini. Tapi tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Segala kekurangan yang ada dalam hidup kita pasti nanti berlimpah berkat. Itu bisa kita rasakan. Mau satu hari ada yang mengantar uang kan.
Baru 1 jam lagi ada mengantar kue, ada kadang sebentar lagi ada yang mengantar hadiah. Kan mau seperti itu kan, siapapun itu, mana keluarga. Itu artinya suatu saat, suatu hari kadang berlimpah-limpah. Tapi suatu saat ada kejadian, terjadi mengulah anak, mengulah mungkin ada godaan kepada suami, juga kepada istri, mengulah. Itu mau hari-hari tertentu seperti itu kehidupan itu. Tetapi itulah ujian itu atau cobaan itu, bahwa kita harus kuat, bahwa kuat Tuhan menyelamatkan kita dari semua pergumulan ini. Firma terdim. Jadi tahano nahar sangi di ketidakmungkinan itu, bahwa orang yang dekat kepada Tuhan ada yang mungkin, tak ada yang mustahil bagi Tuhan. Joshua juga mengatakan itu, saya punya pilihan katanya, bahwa aku hanya menyembah Tuhan Allah. Itu tanda kekokohan atau kekuatan dia. Hanya semua orang pun tidak mengenal Tuhan, tetapi dia punya kekuatan. Dan orang yang kuat itu ada kadang dari jemaat, dia pulang gereja, dia berdoa dengan sungguh, setelah husuk datang di gereja, dia berdoa dengan panjang karena ada pergumulannya. Dari orang muda juga seperti itu, ada pengalaman seseorang kalau ke gereja dia berdoa, ternyata dia berhasil seperti itu. Tentu kita masing-masing seperti itu, bahwa orang yang kuat dalam iman, doanya pun tidak sepele, tetapi memang kuat dan memang sungguh-sungguh. Pengharapannya juga kuat, juga dia dekat kepada Tuhan, kuat dalam segala hal. Dia kuat termotivasi, dia tidak pernah menyerah, dia tidak pernah putus asa. Orang percaya itu tidak akan lari jalannya. Orang yang dekat kepada Tuhan, dia tidak akan hancur. Orang yang hidupnya di dalam Tuhan, tetapi dia tetap kuat. Jala di dok Madison seperti Libanon katanya, orang yang subur tanahnya dan juga berlimpah-limpah hasil panennya, songoni manang akka naporsiai. Percaya dohi tadi sih, kalau kita percaya walaupun banyak pergumulan, maka itu akan kita lihat puncak dari semua perjalanan hidup kita. Di dokma ayat naparpudi, marulupuluk ma akan nama kirim jala marlas niroha. Bersukacitalah setiap saat. Yang tidak kita duga, pasti puncak sukacita kita dan pergumulan kita itu pasti akan kita dapatkan. Sehingga kita memuji-muji Tuhan. Dan puncak terakhirnya adalah pada hari kedatangan Tuhan, kita didapatkan bahwa Tuhan melepaskan orang-orang percaya masuk kepada hidup yang kekal. Dan puncak sukacita kita itu bisakah kita tunjukkan di hari Natal ini? Ini salah satu. Karena kita melihat Tuhanlah keselamatanku. Dan mau saya tunjukkan di hari Natal ini, bukan hanya di malam tahun baru, tetapi di sini bahwa Tuhanlah keselamatanku. Kemuliaan bagi Allah. Bukan kemuliaan bagi kita, tetapi katanya kita berperan serta membawa damai di seluruh umat manusia. Jangan ke seluruh umat manusia, pada diri kita sendiri berdamai dulu. Hamu tuau berdamai, hamu tu dewata berdamai, dan hamu tuhamu berdamai. Berdamai dalam segala hal, dalam semua aspek. Berdamai dengan rumahmu mungkin yang banjir. Berdamai dengan hidupmu yang susah. Berdamai dengan orang-orang di sekitarmu. Itu adalah peranan kita. Kita wujudkan melalui tema Natal. Natal seluruh di keseluruhan Natal kita. Kemuliaan bagi Allah. Boleh tahingot ya manginang. Rakmadok majohita Lukas 2 ayat 10 patim. Hasangapon ma di dewatana di gijang. Dame ma di tanoon. Ima tugas tamangin lagi. Dengan beserta Tuhan, maka damailah perjalanan hidupmu. Dan engkau bersuka cita pada puncaknya. Karena kita memiliki pengharapan yang kuat. Yang penting kita kokoh dan kuat. Firma todim ninna Tuhani. Amin. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan, marhite asini roham. Di pahotodo hatami. Tu rohanami anggiat. Di pardalanan ninggolu nami, godang pergumulan, tudos tano bakal-bakal hami, tudos namar tugarang, tudos
namaol jongjong ido ngulu nami. Alain waing hodo hutatap hami haluaon. Jala hodo hanguluan nami. Di pardalanan ni ngulu nami tahun 2020. Di pikiran nami dan hadalanan nami alaya sido roham. Di palua hodo hami sian pergumulan nami. Baik pergumulan ni parnguluan sigano pari. Baik pengaruh ni akka kemajuan di zaman teknologi, media sosial, dohot nang di parnguluan, sotung nang partodion nami, dang mardalan, songon tano nahasangi. Nuaing di pakulingi ho hami Tuhan, asa pir tod dinami, asa boy hami saling menguatkan, molotung teluk hami, molotung dang margogo tanganon menghasilkan, molotung dang margogo pat namion mengula-ulaon nami, molotung dang margogo rohanami nang pikiran nami, laho mangatusi perdalanan ningulu nami, alai dia lusi hode Tuhan, hodo haluau di hami, di sude perdalanan ni ngulu nami. Tuhan tatap mahami, jala hodo na takas manada roha pikiran nami, jala ngulu nami. Alani songon hatami di ngulu nami maho Tuhan, di perdalanan nami maho Tuhan. Dangadong naso tarpatu paho, jala disadatiki gok olop-olop dohami. Marolop-olop situ tu jala maralas ni roha, Maria iya hami. Jala nang patu pau nami di pesta Natal namion, ikut takas darida puncak ni las ni roha nami. Ahape cuaca jala akka ari-ari nani lehmi, naing pakion nami di kesempatan datul warion, marpesta bolon hami Tuhan. Ima naung tubuh ho, tungolu nami, di tongani keluarga, tubuh akan nadenggan, tubuh ngolu-ngolu, tubuh akka nauli di hami. Naing ma marulu-polo pami alani sude nai alani kehadiranmu di bagasan ngulu nami. Tuhan, pakulingi hami di sasude nai, asa toktong hami memuji-muji, pasangapoko marahite saluhu nai. Tuhan, ramoti mahami, pargugui mahami, asa toktong jala asa pir situtu tordinami di sude perdalanan di ngulu nami. Pasu-pasu saluhu rancangan atau kegiatan Natal napi natupani huriami. Ima pesta Natal 24 borengin, 25 arian, 26 arian. Songoni nang sahatu ujung tahun, luas mahami Tuhan, makilalahon doh makameletehon, menikmati pasu-pasumi mengakhiri tahun 2020, jala luas mahami mandapoton tahun 2024 nanaing silehonom budi hami. Marulopolop situ tu hami dia ka ari-ari na nilehommi doh ngulu na nilehommi. Maulihat Tuhan di huriam na sa taonon, huriam HKBP Immanuel. Rap doh ruas ni huriami, mangulu hami di tongani huriam, marhite partodion napajonokon ngulu nami Tuhan. Jala margogo do akka tangan doh ngulu ni ruas ni huriami, manupahi tu operasional ni huriamon marhite materi, marhite persembahan, sumbangan, doh pelayanan napi natu pandasida, huida hami doi, rap kerjasama hami, disude manupahi, ulaon doh Tuhan majuon ni huriami, nangpe tak sude do pe ruas ni huriami, nasoharu maju, jala natar lalap, jala teluk, jala dao sian ho Tuhan. Pakulingi manasida, jala manorusi tunggulu nasida, hodo dewata haluaon nasida. Songoni ma Tuhan ruas ni huriam, naung gudang tahe, mangalehon akka perhatianna, marhite pembangunan, marhite akka sumbangan, marhite akka pelayanan bajar, doh marhite tenaga, dang habilanga kami Tuhan. Alai sudenai, ala ni akka ari-ari doh gogo nani lehommi, tarpatuna panasida, laho mangalehon ngulu nasida tuho ditongani huriami. Songoni mater khusus nang mangalehon tutup altar ima inanami opu winsar boru hutapea. Sian pasu-pasumi, sian hamoraumi, sian gogo ni roha pikiran nani lehommi. Sudenai
boi tarbahen ibana. Pasu-pasu mainanami marahi pason, pasu-pasu saluhu poparanda marahi pason, jalalam martaba-taba, pasu-pasum marhite na niulana, dohok ngoluna, dohok ngoluni sude keluarga, nang poparanda sida. Marulupulup na sida takas di pesta Natal namion. Mamuji ho di sude pasu-pasum na jinalo na sida, di ngoluna tarlumowi di setahun na bagas di 2020. Songonima Tuhan, na pasahaton aka sude nariko di tongani huriami. Ima marhite si panduk keluarga amang manulang boru sianturi. Nungga gudang di patu pandasida tutu huriamon marhite aka sumbangan nasida. Lani toktong ma ramoti jala pasu-pasu jala sude usahana toktong pasu-pasu omu Tuhan. Lasni rohana sida mamuji ho dohot mabain nadung menggan di tongani huriami. Tuhan sude ruas ni huriam na ulang tahun di baga sesamingguon sai asiroham pasu-pasu mana sida jala gohi malas ni rohana sida tabbama gajang ni umurna tabbama godang ni aka pasu-pasu tabbama las ni roha tabbama nang las ni roha di tongan yaka ngeluna manang pribadi manang keluarga. Songoni na ulang tahun di pernikahan saya homa Tuhan na mangalehon keluarga na berbahagia jala sahatu na ujung ni ngeluna toktong marlas ni roha na sida marulupulup mularong pergumulan na di ekonomi di rumah tangga songon keluarga ni halak Kristen sikok maholong nasida sikok manang ngulu nasida ai hodo Tuhan pakirimon jala na maringanan ditongani keluarga nasida songoni manang hami Tuhan molo adong na hurang sehat sai lehom madihami hai pason moladong pergumulan diak kayanakon di pendidikan nang diak na hurang berhasil dope alai tuaka arina nengro makirim dohami na lehonomu keberhasilan jala mabain nasida marulupulup di ngulu nasida. Tongon godang dosiar luas ni huriami nang pajupang doho aka keluarga di pardalanan nang nama dapoton tu ingananon di arinatalon ramoti manasida di pardalanan molo berlibur pe nasida Tuhan sikok ma leras ni rohana sida di masa libur jala boy nasida muse pajupang rat dohot kami di aka arinani lehomi jala marhite saluhut parjupangan ni aka ruas ni huriami di aka persoaran na dohok keluarga patubuhon holong da bagas dohok pasu-pasu mimai di nasida Tuhan asima roham ramoti pasu-pasu mahami tongon di bagas satikion ruas ni huriam na di bagasan parsahiton dope ima amang sintua el hutabarat dohot amang somangantak si tanggang Septian Purba Kardo Siboya tumbur amang tumbur hutagaul inang SR baru manurung tongon dasida di bagasan pergumulan di bagasan parsahiton Tuhan hodo pangalualuan jala hodo haporusan dasida tangamu nasun gugui mananggali sahid sian pamatang dasida marhite huasom parhitiamu aka obat dohot aka motivasi dohot rumah sakit dohot pangubati pamalum sahid sian pamatang niamanami inanami asima roham dinasida asabui hami rap marulupulup marhite Natal nami dohot mangujungi tahun 2020 tuluan mula dong nang keluarga nami nahurak sehat doho aka di bagasan parukilon sikok ma lasni rohana sida di namanggohi tahun 2020 tuluan pada uma arsak sian hamibe alani nama narihon di aka nahurak sikop di ujung di tahunon alai uboto hami sarihonom mudo hami disasudinai Tuhan di bagasan duka do keluarga ni huriam ima keluarga natinarikon ni inang nyonya sintua simatupang boru siagian Tuhan asima roham di akapo parandasida tumiu manasida tarapul jala homa na papirhon ton dinasida
jala nama pargugui nasida asa di bagasan gogo nasiakko nasida pala pabor hatton inanami naung jumolo sian tongani huriam doho sian bagas nasida. Tuhan saya ramoti manang ulaon pabor hatton di saur matuan di inanami sahatu namanuan tuari nanengro di bagasan arina tiur doho di bagasan sikop narikot tu pabor hatton inanami. Tuhan sudena hami napungudison luas mahami marolop-olop di puncak ni taunon doho di puncak ni natal namion. Tuhan tung sikop mah olop-olop doho las ni rohanami marhite ngulu na sikop na sohuranga kami di manangaha godang akka agalion hahurangan nami sesa Tuhan dosa nami asiroham tungburi hami ias jalatung denggan mahami dijolomi nang ditongan di portibion jala tau hami parjabar di hanguluan nasa liling-liling na jalo matang yang namion nang ngulu nami homa napuna hami jala homa di ngulu nami jalo tang yang namion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Papungelean hita marede sian 534 dimulai sian ayat sada.
Ali dewata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot na saulibasa na maulutus. Hu pasahat hami masian nani lehon nami, nani lehon mitu hami. Pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hu parahasia kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga di huriam. Doh di portivion. Buhai marohanai marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang misilehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewatama hita. Di sodakon Tuhan Dewatama buhina tuhita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan Dewatama buhina tuhita. Jala di pasorhon madamena tu toditabe.